Si vous êtes déjà allé à la célèbre fête de la bière de Munich, vous avez certainement entendu cette chanson à boire allemande. Trink, trink, Brüderlein, trink. Ce qui signifie bois, bois, petit frère, bois. Ce mot trink sonne presque familier aux oreilles françaises. Il évoque le verbe trinquer. Simple coïncidence? Pas du tout. Trinquer vient bel et bien de l'allemand trinken, un emprunt qui remonte à la fin du XIVe siècle. Au départ, trinquer ne signifiait pas simplement boire, comme trinken, mais boire avec excès. C'est-à-dire peut-être dans le mauvais esprit des Français, boire à l'allemande. Aujourd'hui, le mot n'a plus le même sens. Trinquer, c'est entrechoquer son verre contre celui de son convive. En allemand, on dira anstoßen. Im mündlichen Französisch hat cette idée de choc a débouché dans le langage familier sur une autre signification qui évoque les conséquences dévastatrices de l'excès d'alcool. Quand on dit de quelqu'un qu'il a trinqué, on ne veut pas suggérer qu'il a trop bu, mais qu'il a pris des coups, qu'il éprouve des difficultés et qu'on le plaint. Und jetzt bedauert man ihn. Cette polysémie a été exploitée par une célèbre campagne de mise en garde contre l'abus d'alcool. Quand les parents boivent, les enfants trinquent. Vous vous souvenez sans doute de ce fameux slogan. Mais au fait, pourquoi trinque-t-on? Pourquoi heurter les verres entre eux au risque de les faire déborder et d'en mettre partout? On dit qu'au début, c'était un rite bruyant pour chasser les mauvais esprits, comme avec les feux d'artifice, par exemple. Mais il existe une autre explication. Une jolie légende veut qu'à l'origine, trinquer ait été un geste non pas de convivialité, mais de méfiance. Au Moyen-Âge, on entrechoquait les verres vigoureusement pour que le contenu de l'un se déverse un peu dans celui de l'autre et réciproquement. Le but? Dissuader votre compagnon de beuverie de glisser du poison dans votre verre. Je ne sais pas à quel point c'était efficace, mais de toute façon, aujourd'hui, nous le faisons pour le plaisir et l'amitié. Alors, trinquons!